Mío, se me va a quebrar la rama del pobre arbolito aquí, está muy pesado todo, esa nieve ahí. Bueno, aquí estamos de nuevo reportando, haciendo un reportaje. Abrir la ventana ahí para enseñarles por qué los pobres árboles a veces se ven todos pelados, no tienen ramas. Y esta es la razón. La razón es que se ponen tan pesados con la nieve y a la final se rompen ahí las ramas, se revientan del tronco. Estaba yo trabajando, bueno, son ahorita la 1:43 de la tarde, caballero. Y les voy a enseñar para que vean. Continúa nevando, no ha dejado de nevar. Entonces voy a abrir la ventana aquí una vez más. Oh my God. Está puro hielo aquí. Puro hielo, caballero. Puro hielo. Porque está frío y el viento que está pegando es tremendo ahí también, como se pueden dar cuenta. Y mira cómo está el jacuzzi ya todo destapado completamente. Mira la mesa, para que vean lo alto que ha llegado esta nieve. Altísimo todo. Esta es la parrillera. La pobre parrillera ahí no puede uno cocinar su parrillita, chico. Y aquí estamos otra vez. ¡Uy! Mírame. Con tal que no se me carga el deck, todo está bien. Pero esto no para, compadre. Ok, vamos a ir al frente ahora. Esta es la casa. Pequeñita, pero cómodo. La oficinita que tengo yo aquí en uno de los cuartos, convertido en una oficina. Aquí tengo yo todo mi equipo. El otro cuarto chiquito, ¿verdad? Esto lo convertí prácticamente en mi... porque no tenemos casi espacio en esta casa. Abajo tengo un apartamentico, pero tenemos alquilado. Los juguetes de la perrita. Colin está ahí, como siempre, cotorreando. We could drive around if we wanted to. Yeah. I don't mind driving this, but I don't want to get stuck. That's the thing. Yeah. Oh, he's opening the door. Mira, toda la nieve que yo había limpiado, ¿se acuerdan? Mira. Ya, mira lo alto que está la nieve ya, mira. Y esta mañana limpié todo. Mira el hielo guindando de la... Porque esto era que se estaba derritiendo más temprano, pero el frío se puso peor. ¡Uy! Mírame este desastre. Ay, Dios mío. No se puede. Es una tormenta, mijo. ¡Una tormenta! Y Camila está aquí toda... Camilo, come here. Está toda tranquila aquí, calientica, sabrosa. Mírame este desastre. Ay, Dios mío. El pobre Penito se me va. Oh, you're so funny. Mírame este desastre. Yeah. Well, I wouldn't worry about it. Mira, 25 grados Fahrenheit. Eso representa como 10 grados bajo cero, más o menos. Yeah. Now, we were at 95. Was that worse than this? No, that one wasn't as bad as the one in 95, I heard. No, this is the worst, Colleen. In 100 years. Este es el peor invierno que hemos tenido en 100 años aquí en Baltimore. Oh, really?
Mira el jacuzzi como está, ni se ve el jacuzzi, está enterrado. Mira la mesa enterrada, todo está enterrado. ¿Qué es esa? ¿Qué es esa? Okay. I remember the one in 95. I absolutely do. I remember looking out on the deck and. Pero les voy a dar la My noticia deck is esta covered more que... now than ever. I've never seen. Déjame alejarme de aquí porque Colin está cotorreando ahí, no se oye bien. Mira, Al Gore, la rata de Al Gore, Okay, well, how, junto con todos how los many feet was 2003? junto con todos Well, we already have. los globalistas que quieren imponer el nuevo orden mundial, que están hablando del calentamiento global y todo el fraude ese, porque quieren poner impuestos a todo el mundo a nivel mundial. Y en muchos países subdesarrollados, la gente es tan ignorante que piensan que los países desarrollados les van a dar dinero. No se coman esa mentira, porque a la final todos van a pagar juntos por pecadores, porque la meta final es de imponer este impuesto a nivel mundial para esclavizar a todo el mundo, porque el fin es de acabar con la clase media y tener solamente dos clases, la clase de los oligarcas, que son los banqueros, no lo que piensa, no la definición de oligarca que tiene Hugo Chávez Frías, donde él acusa a la gente de clase media de ser oligarcas. No, son los grandes banqueros que están controlando el mundo, porque ellos controlan el dinero a nivel mundial, entonces claro, tienen control de todos los gobiernos. Cuando empezó la conferencia en Copenhague acerca del calentamiento global, yo estaba parado en mi cocina y le pedí a Dios que mandara un invierno bien frío a este mundo. Yo digo que Dios escuchó mi oración, y bueno, aquí tenemos el invierno más frío, con más nieve que se ha visto en 100 años, dicen de acuerdo a los meteorólogos. Pero bueno, para que sepan, nada más un pequeño detalle ahí: Dios en el Salmo número 2 se burla de aquellos que hacen plot en contra de él y de sus ungidos. Y por eso es que Dios, exactamente cuando empezó la conferencia de Copenhague, empezó todo este desastre con el frío y todo, para burlarse de ellos. Entonces, arrímense a Dios, continúen leyendo la palabra de Dios, creciendo en el conocimiento y la gracia de Cristo, porque lo que viene es en este mundo, está escrito. Que Dios los bendiga, los quiero mucho. Hasta luego.